Sané dadi déwa, cang orin ci. Aduh, yén déwa dadi déwa jani sing dengut. Inggih, Lam. Aduh, kéweh ngenemang jelema, Ngut. Maksudné, Lam, to, ba baanga ujan nagih nang. Ba baanga nang nagih ujan. Tetugas né ba pisagan kako, jak panes nyentak bumi. Kéngkén ya, ngaé status. Apa statusné? Tuhan, bisakah kau kirimkan hujan hari ini? Itu statusnya. Jak gablak banjir lantasan jalané. Kéngkén, bin pedina Betara waca. Orang dadi déwa kéweh. Nyak bin tekané ada jelema béh sok perhatian kan ngajak déwa. Begitu? Aturang canang, canang apa di duang minggu di kulkas. Kéngkén kanti sebuh jeneng canangé, kén kadén kembang rampé, kén kadén busung. Dingin canang, dingin canangé. Mara aturang, kéngkén pilek Ida Betara. Coba Betara pilek cara Mélem dong, kéngkén pas lebihan dingin canangé, kéngkén. Mana solusi pang sing pilek Ida Betara? Kéngkén. Setondén ngaturang canang jemak malu di kulkas. Begitu, kukusin canangé malu bedik. Cing, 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 canang, kukusin canang, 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 kukusin. Aduh, nah. Bro jani noleh seret, tak mula berat dadi déwa. Pangidih manusané gedé-gedé, aéng-aéng. Begitu, aran manusané ngaturang pena, pangkonan, tumpeng. Kéngkén dalam ro. Buling di telu bulan gaé ngut. Katos maklentang. Yén to alih kén déwa dong sing kelés panggal pangijeng déwané. Masa bisa ngelésang panggal pangijeng déwa pangkonané? Do ja panggal pangijeng déwa, cicing sabat ben pangkoné to makaing kéngkén. Katos, katos. Apa paling luung? Dadi buta kala. Kali kéngkén ja kenaké bangun. Begitu makan. Suud makan, jemak gempué. Suud nyemak gempu, jemak speaker aktifé. Ngudiang to, minum sambilang magending. Kéngkén gendingné. Ibi bau punya, wan masih punya, dikéngkéné jeneng Mélem mula benyah. Cing, cing, cing. Besud. Ada anak nu mau uyang-uyangan asa dah. Aja pas kita gending Mélem. Gending apa to? Gending buta kala. Yén gending ang déwa, lén. Wéda. Lantang bunguté. Ora, aduh, misi pangkonan katos. Terus pangkonan katos kéné. Asa Kéngkén to, besi, besiap amon titirané. Kalau dah sibak. Dijané luungné dadi betara, dadi déwa. Yén dadi jelema. Aling dadi jelema yén. Musim cara jani paling aget gending ya cara gendingan sinétron. Éngkén gendingan sinétroné. Ku menangis. Kan ku menangis, kéngkénang sing menangis. Jam 9 das lemah, jam 9 semengan coba ada pegawai LPD malu rumah. Jam 12 bén teka pegawai BRI. Celegen ci pegawai bank alih, kéngkénang sing stres. Jeg ada nang dadi buta kala to. Tuh, né mabuk jelema né. Ah, kéné nalem. Uling tuni kadong tengil lengcang Mélem. To kan mara madan pematut, Lem. Maksudné? Onén madan patut. Mara tengil lengcang Mélem, mara liu nak ngedék Mélem, eng bong-bongan Mélem. Mara liu nak ngemang Mélem aplaus tepuk tangan, eng demen atin Mélem. Inget, Lem. Legu mati ulian tepuk tangan. Maksud ci kéngkén né? Awinang da bongan dadi jelema. Makané iraga perlu harus nawang kén madan pematut, kén madan patut. Ané madan pematut, Pabeneh mélemé padidi to madan pamatut. Yén ané madan patut, pabeneh suba dadi anggon ngajak makejang, suba kasungkemin ngajak makejang to madan patut. Awinan hidup itu adalah pilihan. Kebahagiaan adalah pilihan. Life is choice, happiness is choice. Cuas cuis, cuas cuis, bungkit lah, kosi makletik. Cing pelon ci, bon bungut ci, kéngkén sepiténg kan. Sing ada ngamah sepiténg mara. Apa amah ci? Cédok. Cing pelon ci ngamah cédok, ngamah cédok. Aja né. Hidup kan nak pilihan. Makanya kebahagiaan adalah pilihan. Nah, jani baang Mélem contoh. Yén bagi Mélem, kén luungan I Beduda kalawan nyawan. Jelas luungan nyawan, kéngkén ci. Nyawan hidup di bungaé, beduda hidup di tainé. Luungan nyawan, luungan nyawan. Jani cang matakon kén Mélem. Kén suarganan bungané kén tainé? Jelas suarganan bungané. Menurut nyén? Menurut i nyawan, menurut i nyawan. Kan mara menurut nyawan. Nang jani jemak bedudané, jang di bungané. Sing sakit atin bedudané? Sakit. Nang jani jemak nyawané, jang di kotorané, sing sakit atin nyawané? Sakit. Makané kebahagiaan adalah pilihan. Life is choice, happiness is choice. Cuas macuis, cuas macuis, bungut cié. Nah, jani kaka ngemang ci contoh. Nah, cang sing suud, né cang kal ngemang Mélem contoh, né kéngkén kakusen cina. Aja jek ci kena ngemang contoh. Nah, jani cang ngemang Mélem contoh. Yén Mélem baang cang somah cangé, nyak Mélem. Aing. Kéto jeneng somah ci cara méng jantuk kéto. Kan jelék menurut Mélem. Tapi menurut cang kan Zaskia Gotik. Méh, Zaskia Gotik jenengné cara kuluk suud makemplang kéto. Nah, yén jani kaka matakon kén ci. Yén kaka sing nyak kén somah ci. Yén cai baang kaka somah kaka, nyak ci? Nyak. Cik, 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 cik. Nyak. Bes kéto jegég gurané to. Cik, cik. Liang nak baburan jegég. Makané hidup itu adalah pilihan cara raos cangé mara. Mawinan Mélem, yén Mélem ngraosang manusané jani sedeng sengsara saja. Kéwala inget. Apa ingetang? Habis gelap terbitlah terang. Sekali layar dikembang, pantang untuk ke belakang. Ingat, setiap gemok diciptakan selalu ada kunci di sampingnya. Maksud ci kéngkéné, setiap masalah yang ada di dalam hidup ini pasti selalu akan ada jalan keluarnya. Makané jani Mélem ngajak icang. Ngiring lantasang minakadi pamargan Ida Sang Hyang Adi Kala. Mat ja kaka ningehang darma wecanan ci, Ngun. Darma wecana ci telu ci kéténg ngédéng ci dini. Makané kaka sing makita ningehang. Jani pokokné kaka lakar ngiringang Ida Betaran cai Betaran kaka. Jeraku dilom. Iya. Tuh, asal bebos ya, baya ngaong kéné bebolon lemo to.